Nyob zoo ib tsoom saib suav dlawg na. Hnub no kuv tuaj nrog kuv tus niam laus hlais nplej na. Kuv tus niam laus cov nplej ces sab sab cuag li na. Yuav moog txoj kev no tuaj nrag haav na. Cov phooj ywg, mej pom los nrog kuv mus saib peb hlais nplej seb peb hlais tau zoo li cas na. Kuv tus niam laus hlais nplej mas nyob nrag lub me tsev kws xov ntaub ntsuab ntsuab hov na. Kuv los caum peb mus saib peb hlais nplej zoo li cas na. Ho tes nag lug tau ob peb hnub no es niam laus puas hlais tau cas os. Qhov no xwb na, yuav mus saib saib niam laus hlais tas cas ua lawm. Txog no teb kuv mam thaij peb tau saib na. Na, tuaj txug niam laus daim teb nplej lawm os. Niam laus cov nplej ces zaug zaug li na. Nag lug tau ob peb hnub no ces hlais tsis tau li na. Ces niam laus cov nplej zaug zoo no na. Tsis tshua zoo hlais os. Muab hlais hlais ua li no na, twb tsis tau sau coj mus ntaus na. Coj mus ntaus tim hauv lub tshaav nplej kws npug ntaub hov. Peb Hmoob ua teb nplej ces ua zoo li no xwb na, ib tsoom phooj ywg na. Cov niam laus puab ces ua tau ib lub me tsev kho siab kawg li os. Ces tsib tau cov quav ntsuas nplej hab na, tsib tau zoo nkauj kawg li na. Tsev no xus yog lub nuav na, ob lub taub dlej hab ob lub kawm su na. Lub tsoj no yog lub dlej me aib pw. No xwb na, yuav mus saib niam laus puab teb sab rov tom huv lawm xwb, tsis pom puab nyob hov no li. Yuav mus saib puab hlais qhov twg tso na. Yog, mej hlais nplej koj lawm, twb taag a. Ib thaam ua. Tuaj ces tuaj lig lig os. Tuaj peb hlais kiag. Peb yuav mus noj su lawm, taag su ces peb noj su na. Tawm teb nyob ze ze tsev xwb, tsev nyob rov tim sau xwb. Hnub no mas ib hnub tshav ntuj zoo kawg li na. Ntuj mas ntsuab zaum hauv si li xwb lauj. Peb yuav mus noj su na. Txug noj su li na, noj ntsuag, noj zaub tej xwb na. Taab no tav su ces qaab qaab li os. Peb tuaj teb hlais nplej ces noj mov qhuav xwb na. Leej twg nyob ua teb ze no lug nrug peb noj su na, leej twg muaj dab tsi nqa lug peb noj na, peb noj ntsuag xwb, noj taub hau, ntsuag txob tej xwb na. Noj qaab kawg li os. Noj su ces tshav ntuj kub kub ces mov ntsej kua no xwb los qaab kawg li na. Tig pum los caum saib peb noj mov seb ntxim qaab xwb ntxim na. Lub ho yog lub tais hov txob na. Es lub khwb no koj yog mov los? Tsis lav, teeb mov ntxim qaab kawg li xwb yog. Peb noj mov ne. Cov koj thaam tau yaaj los? Ho koj loj tseg nab ho koj. Ntaus los peb nab tso hov ne. No los yaaj nplej. Sab koj mus nab kawg sub. Sab tsis tau zaug li los. Peb hlais taag lawm, taag ces peb mus nraag tsev teb na. Yuav tsaus ntuj na, yuav tsaus ntuj ces niam laug ib lug yawm nplej yaj yuav thauj mus tsev na. Ncig sau tug ntaiv no mas mam mus yaaj na. Ua zoo os. Txaus ntshai kawg li na. Yaaj tso huv na. Sab kawg mas. Yog. Peb Moob lub neej ces ua nplej ces ua no xwb na. Tsam no yuav tsaus ntuj os, muaj tsib teeb na. Tig pom los pab caum saib peb ua nplej na. Nrog niam laug ua ib hnub ces peb hlais taag ces tshuav ntaus tag. Peb hlais taag xwb tshuav ntaus mas nyob kis mej yuav tuaj ntaus peb hnub, ob hnub peb hnub li hab os. Huv koj yaaj taag no koj ntxhais ciav tshuav muaj ob naab los tsis naab? Tus ntaiv ko mas rhab kawg li os. Yog ib yam tau peb naab na, tau peb naab ces tus me tub kwv yuav thauj mus tsev ne. Tsaus ntuj ces mus tsev lauj. Tsam no tsaus ntuj, tsam no lub hnub tshuav muaj ob dlaaj peb dlaaj xwb na. Tsaus ntuj lawm yuav mus tsev os. Hlais tau ntau kawg li na. Ib yog ncig toj no tso pem roob u ne. Hnub no ib tuaj ib txwv caij tsheb ces ib mus ko taw xwb. Ncig toj no tso pem roob u li ne. Cov no qhuav qhuav nyob kis zoo ntaus li os. Cov qhuav zoo kawg li os. Ncig toj lub haav qos no pem na. Cov qos no tsis tshuav sab peb hnub seb puas ntug na. Ua no xwb na. Coj mej suav dlawg tuaj nrug ib hlais ib hnub nplej ces xaus li no xwb na, peb mam sib ntsib dlua.